G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ lo la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh te tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve, k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui dawˇ law tehˬ tehˬ ve lehˬ laꞈ ka yoˬ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ hpawˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ g'aˇ maˇ va leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve hk'aw, ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˍ taˍ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve, ponˬ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˇ dawˇ haꞈ ponˬ-a leh, laˍzaˍvaˍ ve liꞈ 12 dawˇ haꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi laˬ peuˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve liꞈ ngaˇ dawˇ haꞈ ngaˬ hui peuˬ-a leh, laˍzaˍvaˍ ve liꞈ 12 dawˇ haꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi laˬ peuˬ. Hk'e ve chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, tawˇ viˆ shaˉ viˆ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw ve ngaˇ dawˇ haꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, tawˇ viˆ shaˉ viˆ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw ve ngaˇ dawˇ le. Tawˇ viˆ shaˉ viˆ hkawˇ k'oˆ laˇ, awˬ hkawˇ k'awꞈ chi hk'e k'oˆ ve, Htaiˇ ve k'o กวีนิพนธ์ k'oˆ ve le. Tawˇ viˆ shaˉ viˆ liꞈ, tawˇ viˆ shaˉ viˆ hkawˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu chi ve ngaˇ dawˇ chi hk'aˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ chiˇ mvuh ve, taw naˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ le. Chi ve ngaˇ dawˇ haꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve maˇ yaꞈ e sheˍ htaˇ, ponˬ laˇ ve awˬ lawn haꞈ ngaˬ hui ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e gaˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ haꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh, yawˇ uˉ peunˍ leh, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na tcuh gaˇ ve, yawˇ uˉ peunˍ ve hawˆ chehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˆ maˇ chehˇ leh, yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh yawˇ hui leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha jawˇmawˇ te ve maˇ heuˆ leh chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve yawˇ hui leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve yawˇ hui leuˆ yuˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh a shu yawˇ te gaˇ ve yawˇ nyi hk'aˇ suh ve haꞈ cuˇ leh te leh, jawˇmawˇ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve jawˇmawˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˇ ve le, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo mehˇ ve, awˬ k'aw awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ haꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ ca te luˬ la ve, awˬ leh meuˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ G'uiˬsha jawˇmawˇ te ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ hui leuˆ yuˬ ve jawˇmawˇ oˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ gaˬ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh mvuhˇmiˬ g'a luˬ g'a sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi cawˬ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi ngaˬ hui maˇ na gaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi yaꞈ e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tawˇ veˆ shaˉ veˆ liꞈ ngaˇ dawˇ chi awˬ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ca keu la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ a yiˉ yuˬ leh Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve chaw law k'o, na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, tawˇ veˆ shaˉ veˆ hkawˇ chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca keu la ve le tehꞈ, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tawˇ veˆ shaˉ veˆ hkawˇ chi ve ngaˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh k'oˆ laˬ chehˇ ve Yawˇbaˆ liꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ leh Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma htaꞈ hteˇ lehˬ caˉ daꞈ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma htaꞈ hteˇ lehˬ caˉ daꞈ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'aw htaˇ, a yiˉ te leh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ dawˇ nyi g'aw ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ caˇ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi yaꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ a yiˉ te jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve htaꞈ maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ nawˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e veuꞈ kaꞈ veuꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve nawˬ hkiˉ hk'aˬ hk'e shawˍ kaꞈ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ve htaꞈ a yiˉ maˇ te, awˬ hk'aw hpawˇ ve htaꞈ a yiˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh Liꞈ hpu chi ve ngaˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve awˬ ehˉ 23 awˬ hk'aw Laˇ hoꞈ ve law k'o hk'e leh nawˬ ve tawˇ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve law le. Htaiˇ ve k'o hk'e leh nyi ma k'oˆ ve k'o, Htaiˇ ve k'o hk'e leh dawˇ hk'aˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, Laˇ hoꞈ ve htaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve, oˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve le. Laˇ hoꞈ ve chi nyi ma k'oˆ ve, Htaiˇ ve k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, จงรักษาใจ chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ ve k'o, จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไว Htaiˇ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve. Htaiˇ ve liꞈ hk'aw k'o le, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoꞈ ve k'o dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ ca k'oˆ k'ai law. Aˬ htoꞈ ma te leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma k'oˆ ve teˇ maˬ a yiˉ te ve, ngaˬ hui ve nyi ma aˬ htoꞈ ma te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui ve nyi ma a yiˉ te k'oˆ ve le. Aˬ ma te leh G'uiˬsha a yiˉ te laˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yawˇbaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yawˇbaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka k'oˆ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a shu hk'aˬ hk'e te geuˆ gaˇ kaꞈ te k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a kaꞈ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ maˇ hawˍ kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh kaꞈ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ dawˇ cawˇ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ dawˇ cawˇ leh ngaˬ te gaˇ k'o g'a te ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw le dawˇ nyi tuˬ ve, chi ve a yiˉ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve le k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve pa taw venˇbaˆ te ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ maˇ te mehˍ laˇ. Iˉ shiˍ awˬ caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve k'oˆ ve chi aˬ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve k'o, taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ caˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ te, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui cawˇ leh te ve k'o, ngaˬ dawˇ cawˇ ve k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ dawˇ cawˇ leh te ve k'o, Eˇvaꞈ htaꞈ maˇ peu daꞈ-o k'oˆ gaˇ, Aˍdanˍ htaꞈ maˇ peu daꞈ-o k'oˆ gaˇ. Hk'e kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le, Iˉsuꞈ tawˇ cawˇ k'o nawˬ ca cawˇ laˇ ve, venˇbaˆ ca te laˇ ve k'oˆ ce, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ ve le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ leh venˇbaˆ te ve a moˍ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ ponˬ lonˉ leh ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve. Yawˇbaˆ ve liꞈ ngaˬ hui ca nyi la law hk'aˬ hk'e mawˬ le, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve nawˬ Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw nawˬ ca g'aw nyi law hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a mawˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hti caˇ hti dawˬ pawˆ e teˇ pawˆ te g'a laˇ k'o, teˇ pawˆ awˬ pa chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ ve leh, tuˉ taˇ tuˬ yuˬ leh tuˉ taˇ kuiˬ hk'a tuˉ taˇ leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ hk'a dehꞈ lawˬ hpehˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ to ve, yawˇ awˬ to Yawˇbaˆ ve awˬ to venˇbaˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hti caˇ hti dawˬ pawˆ e te ve a pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ leh G'uiˬsha yaꞈ kuiˬ ca cawˬ law k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ leh, awˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ tuˉ taˇ tuˬ hk'a dehꞈ tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha geh hk'a lawˬ hkawˉ ve Yawˇbaˆ le. Chi taw taw ve G'uiˬsha haꞈ ve, chi taw taw G'uiˬsha haꞈ leh chi taw taw G'uiˬsha g'aˇ va kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve, naˬ ve gawˬ ve Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. A ma pa taw leh chi hk'e gaˬ la ve le. Ngaˬ hui awˬ baˬ chehˇ a leh Liꞈ hpu chi a g'aw nyi law k'o ngaˬ hui shiˍ ve le. Oˇ ve awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca lawˇ nyi la ve le le. Yawˇ yonˍ ve, oˇ ve hk'aˬ hk'e ceh yonˍ maˇ yonˍ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca lawˇ nyi la leh k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Liꞈ hpu g'aw leh awˬ lawn k'oˆ peuˬ laˇ ve pa taw leh shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ lawn chi hk'e le ve maˇ shiˍ shehˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca hpehꞈ la leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ lawn chi hk'e le maˇ heˆ tehꞈ, awˬ lawn chi hk'e le ve tehꞈ nawˬ maˇ na g'a sheˍ htaˇ, nawˬ g'a hpehꞈ puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Oˇ htoˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ le naˍ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ maˇ shiˍ le. Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ a ve k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a mawˬ laˇ k'o, naˬ ve gawˬ ve g'a mawˬ laˇ k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a mawˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te, Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ chi hk'e ceh kaꞈ maˇ ga laˇ g'a ve law, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ leh, hpfuhˆ k'oꞈ e ve peh jaˇ. Chi hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi co e Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te la gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ maˇ tuꞈ hkanˍ cawˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ paw sha cawˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ cawˇ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ piˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ nyi nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ lawˬ caˇ chehˇ ve, oˇ nyi nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve peh jaˇ sheˍ. Chi a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ maˇ ca te gaˇ ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh nyi leh na maˇ g'a ve a pa taw, yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇbaˆ awˬ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha chi taw taw kawˆ leh yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha chi taw taw yonˍ ve kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve yawˇ geh g'a gaˬ la ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui hk'e law k'o lehˬ, hpehꞈ g'a law k'o G'uiˬsha k'oˆ ve mehˆ ceˬ mehˆ jaˇ kaꞈ maˇ hpfuhˆ nyi a heˆ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ceh ceh maˇ te laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha Yawˇbaˆ chi taw taw maˇ hpehꞈ tcuh laˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai sheˍ le. G'uiˬsha nyi ma maˇ sha ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve, G'uiˬsha beuꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ k'o, Yawˇbaˆ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ hk'e law k'o lehˬ, oˇ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te-o k'oˆ ve chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca tawˆ la naˍ maˇ shiˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nyi ma heuˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ a yeˇ te chehˇ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ ve yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw yaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, ponˬ piˇ ga piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ ve. Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai nyi teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ peuˬ k'o nawˉ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi Yawˇbaˆ htaꞈ yonˍ g'a leh, Yawˇbaˆ yawˇ htaꞈ yonˍ ve tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lawˬ nyi laˇ ve a hkaw-anˬ piˇ leh, beˬ tcuh lawˇ tcuh nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ a yeˇ te leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ leuˉ ceh awˬ leuˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ te maˇ hpehꞈ hpehꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ leh a yeˇ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ chi hk'e g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ hawehˬ awˬ haˆ le, hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaˇ miˇ daꞈ ve yawˇ ve yaˇ hk'e le, Yawˇbaˆ yaˇ miˇ hk'e le maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ sheˍ htaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, hpehꞈ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, yawˇ a yeˇ yuˬ leh nyi chehˇ ve, yawˇ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, yawˇ ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi tawˇ ve shaˉ ve liꞈ awˬ hk'aw Yawˇbaˆ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ a yiˇ te laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ gaˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ a yiˇ yuˬ laˇ chehˇ ve nyi ma hpawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to te yaꞈ ve maˇ heˆ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve law k'o, nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw huˉ yeˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ huiˉ ma chi taˆ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ na g'a chehˇ ve yoˬ. Yawˇ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha a yiˇ te chehˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Kaoˍliˇ bon maˍ ve hk'e le le, mawꞈ k'aw k'o liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve, laꞈ sheh htaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve mehˆ shiˍ k'o chaw nyi oˇ nyi le. Oˇ kaˇ teˇ kaˇ k'ai laˇ k'o, oˇ va teˇ maˬ te laˇ k'o nyi oˇ k'ai. Nawˬ meh G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ va ceh oˇ kaˇ k'ai ve ceh nawˬ ca g'aꞈ nyi pui chehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve nyi ma chi G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve nawˬ dawˇ tcuhˉ dawˇ meh te chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ chehˇ ve nawˬ dawˇ mawˬ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve awˬ hoꞈ htaꞈ nawˬ mawˬ chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ leh jawˬ leh, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ chi ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chiˇ mvuh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ ceh caˉ daꞈ tuˬ ve le. Chi po po chi hpaˇ oˇ hpaˇ ceh ca dawˇ nyi leh bon lawˬ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ceh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ceh nyi mawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh G'uiˬsha ceh hteˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve, chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma a yiˇ te laˇ chehˇ ve pa taw, Chiˇ mvuh ve liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Chiˇ mvuh ve liꞈ chi chaw kaˬ lo keu laˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma a yiˇ te ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tawˆ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve laˇ. G'uiˬsha yawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ma chi hk'aˬ hk'e ceh teˇ hk'ehꞈ teh ve le. Ngaˬ hui nyi ma chi G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na a yiˇ te chehˇ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ ve laˇ. Caˉ leh Tawˇ naˉ ve liꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ ve law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na te ve awˬ ceuˬ htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ a ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ a ve teˇ maˇ heˆ le. Sawˉlaꞈmonˍ chi 1000 maˬ ceh bvuhꞈ a ve, tawˇ naˉ ve hkawˇ naˉ le, 1000 hkawˇ ceh bvuhꞈ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ k'o hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu shu kaꞈ bvuhꞈ a ve. Hk'e k'o hk'e leh a, chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi teˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te teꞈ cawˇ le, hk'aˬ hk'e g'a te k'ai cawˇ le. Yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve te kuiˬ te cawˇ ve, te lu diˬ ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve k'o, kaˇ g'aꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ gaˇ ve le. Kaˇ g'aꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui tiꞈ hteˆ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ hk'e jaˇ k'o maˇ g'aꞈ g'aꞈ te k'o k'oˆ k'o le. Nawˬ ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ ve mawˬ htawꞈ g'aꞈ toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ tehˬ ve awˬ heˆ oˇ ve nawˬ g'a nyi ve k'o, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ tehˬ ve awˬ heˆ leh oˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve awˬ heˆ oˇ ve nawˬ g'a nyi ve. Yaꞈ k'aw k'awꞈ ehˍ kuiˬ gaˬ k'o k'awꞈ ehˍ kuiˬ gaˬ ve awˬ heˆ te maˍ laˇ ve. Maˇ jehˇ hpehꞈ kuiˬ k'o maˇ jehˇ hpehꞈ, jehˇ hpehꞈ kuiˬ k'o jehˇ hpehꞈ, g'aꞈ gehˬ kuiˬ k'o g'aꞈ gehˬ, maˇ g'aꞈ gehˬ kuiˬ k'o maˇ g'aꞈ gehˬ hpehꞈ k'oˆ leh yaꞈ k'aw jaˇ awˬ heˆ maˍ laˇ ve oˇ ve nawˬ kaˇ g'aꞈ k'o g'a nyi ve. Nawˬ oˇ ve htaꞈ maˇ nyi leh nawˬ g'aꞈ gaˇ ve hk'e le te g'aꞈ k'o le k'o, yaꞈ oˇ ve te g'aꞈ ve law k'o lehˬ, hk'oˆ a ta la, k'awꞈ ehˍ te k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ k'oˆ law k'o hteˇ g'aꞈ k'ai k'o suh ve le. K'awꞈ ehˍ maˇ te k'ai k'o naˉ, hk'oˆ a ta la k'oˆ law k'o maˇ hk'oˆ law yawˇ ve, maˇ hk'oˆ k'o maˇ a ta la ve le, hteˇ g'aꞈ k'ai ve pa taw e suh ve ce yoˬ. Hk'e k'o nawˬ maˇ nyi law k'o, chi hk'e ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Liꞈ hpu Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma zuhˆ leh beuꞈ ve g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve chaw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o chaw k'aˍ k'o, k'oˆ g'a k'oˆ sha jaˇ le chaw k'aˍ k'o, beuꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la leh nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ leh chaw g'aˇ hteꞈ caˍ yaꞈ law k'o chaw k'aˍ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw a shu yawˇ beuꞈ ve a yuˬ tiꞈ leh gawˬ leh chehˇ puiˉ ve ce. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi pa taw leh Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ sheˍ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'o, hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ gaˇ ve laˇ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan cawˇ law. Awˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve chi maˇ hpeuꞈ tawˆ la cawˇ law, maˇ te cawˇ law. A shu yawˇ ve nyi ma hk'aw ceh hk'a lehˬ yuˬ teꞈ tsuhˆ teꞈ leh, nyi ma hk'aw ceh yuˬ mehˉ ceh law cawˇ law tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ naˉ ve liꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve chaw tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi la ve teˇ htaˇ, hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve. Ca haˉ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a nyi law k'o, a lo chaw yaˇ yonˍ maˇ g'a leh na nyi hkawˇ cawˬ ve htawˇ nawˉ nawˬ dawˇ a hk'aˬ hk'e le naˍ tuˬ ma teˇ chi hk'e k'ai ve le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le, hehˉ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ e hehˉ k'oˆ ma le, nawˬ meh hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui ca na nyi la ve le. A lo, miˬguiˬ chi leh laˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ k'o ca na nyi la ve. Ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha maˇ heˆ, miˬguiˬ leh laˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ngaˬ huiˉ ma te paˍ maˇ heˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ lonˉ k'o ca k'oˆ laˇ maˇ g'a. Nawˬ a shu a ca na e leh k'oˆ laˇ kaꞈ a lo chi hpaˇ k'oˆ laˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ leuˉ poˬ g'uˇ law k'o nawˬ yonˍ tuˬ maˇ heˆ, oˇ ve taˇ yonˍ maˇ heˆ heˆ k'oˆ chehˇ yawˇ kaꞈ shiˍ maˇ laˇ, yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ law. Na nyi hkawˇ chi hk'e cawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ e le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ e le k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ leh meuˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi la law k'o, hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw, a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o a nyi ca le, a hk'e le hpehꞈ ve k'o, nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ maˇ kaꞈ nawˬ suh laˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve, nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ gaˬ laˇ maˇ g'a. Mvuhˇ haw aꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve, a lo, chi ve teˇ ceuˬ shu kaꞈ maˇ te jaw sheˍ, awˬ suhˉ mehˍ chi ve puiˉ shu kaꞈ maˇ te jaw sheˍ, mai mai saw saw k'oˆ leh nawˬ hui chi hk'e k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ ponˬ laˬ htaˇ nyi nyi law k'o ponˬ laˬ htaˇ ve chaw k'o te jaw ve awˬ ceuˬ oˇ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui nawˬ hui maˇ k'o awˬ suhˉ mehˍ ca k'oˆ chehˇ ve le. Mvuhˇ nyi chi teˇ shiˍ hawˉ teˇ ceuˬ le le awˬ suhˉ maˇ cawˬ, awˬ suhˉ maˇ cawˬ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ cawˬ hehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi peuˬ aˉ leh zuhꞈ e k'o shawˉ naꞈ k'awꞈ tu law k'o mvuhˇ nyi chi teˇ shiˍ ceh yoˬ tawˆ la ve le. Nawˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yoˬ, awˬ suhˉ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi te laˬ tuˬ aˉ ve, ponˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ te laˬ peuˬ ve chaw teˇ deˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ leh cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ ca leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve. Awˬ lawn k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te ve kanˉ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui g'a gaˬ e tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi htaˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tcuh laˇ ve ngaˬ huiˉ ma te a law k'o, nawˬ ve awˬ lawn suhˉ jehˬ laˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ a cawˬ, cha kuiˬ a cawˬ awˬ lawn k'o te tcuh laˇ ve hk'e le te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te a law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, chehˇ maˇ sha sha k'ai mehˍ le. A lo, hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e te, oˇ teˇ g'aˇ k'o chi laꞈ shawˍ chi g'a, chi teˇ g'aˇ k'o laꞈ shawˍ oˇ ve g'a, oˇ teˇ g'aˇ k'o chi hk'e hpehꞈ, chi teˇ g'aˇ k'o chi hk'e hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw chehˇ maˇ g'a le. Chi pa taw cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve chi awˬ leh meuˇ k'o mvuhˇ haw aꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh yoˬ. A hk'e le yoˬ. A yiˉ uiˍ ve chaw yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh awˬ leh meuˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ ngaˬ hui nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ chi ve teˇ dawˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui maˇ ca g'aw le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui ca g'aw nyi tuˬ yoˬ. Ca g'aw nyi law a ma k'oˆ le, a ma te liꞈ chi hk'e le ve kaꞈ chaw hk'e hk'aw ca bvuhꞈ keu a ve le. Le, ve a daꞈ na a chaꞈ a chiˇ kaꞈ chi hk'e ca bvuhꞈ keu a law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh heuˆ daꞈ leh, na g'a ve awˬ hk'aw teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh chehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve hk'aˬ ma cawˬ ve le. Nyi ma sha kuiˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ ve le k'o, teˇ g'aˇ tiˉ k'oˍ lonˉ k'oˍ lonˉ te toˇ a ve chaw, awˬ bon maˇ cawˬ leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yehˬ k'a ca ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve teˇ geh chehˇ ve, na g'a ve awˬ hk'aw haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw, na g'a leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw, haꞈ lu diˬ jaˇ leh nyi ma sha jaˇ leh ha lehˬ leh pyawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi liꞈ tawˇ ve shaˉ ve ve liꞈ ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma hpawˇ lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nyi ma hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha a yiˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui shiˍ leh, nyi ma sha ha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ chi ve ngaˇ dawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hto laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.